Hundruð jarðskjálfta hafa mælst í dag en enginn þó stærri en þrír síðan í hádeginu. Kvikugangur sem myndast hefur milli Fagradalsfjalls og Keilis eins og hálfs metra breiður samkvæmt bráðabirða útreikningum. Margir lögðu leið sína í Laugardalshöllina í dag þegar byrja var að bólusetja fólk sem komið er yfir áttrætt. Ferðalög og faðmlög voru mörgum ofarlega í huga. Næri 300 stúlkur sem var rænt úr heimavistarskóla í Nígeríu í síðustu viku eru komnar aftur í öruggt skjól. Ein þeirra lýsir því hvernig mannræningjarnir ógnuðu henni með byssum. Nýr kafli á loðnuvertíðinni hófst í dag þegar byrjað var að taka logn til frystingar. Bæjarfulltrúi á Akranesi segir bæði fjárhagslega og andlega mikilvægt að fá aftur loðnu í bæinn. Látrabjarg var friðlýst í dag og þar með lauk ferli sem hófst fyrir 10 árum. Friðunin á að hlífa lífríkinu í bjarginu og draga úr átroðningi í ferðamanna. Gott kvöld. Kvikugangurinn sem valdið hefur skjálftahrinunni á Reykjanesskaga líklega orðinn alltaf eins og hálfs metra breiður og skríður nokkra kílómetra undir yfirborðinu í Áttakeili. 5 skjálftar af stærðinni 4 eða meira hafa orðið síðan á miðnætti. Þó hefur engin skjálfti yfir 3 orðið síðan í hádeginu. Hér sést svæði þar sem flestir skjálftarnir hafa verið síðan í gær. Þetta sýnir þá sem eru 3 eða stærri. Þeir eru í suður af Keili í suðvestur átt að Fagradalsfjalli og einnig nokkrir við Trölladyngju. Þetta er einmitt á þessum stað sem þessi berg- eða kvikugangur sem sást á gervihnattamyndunum sem sagt var frá í gær. Þessi gangur sem sé svona aðeins að skríða í áttina þarna að Keili og gildna hægt og rólega. Þessar myndir eru teknar frá Núpslíðarhálsi í norður átt að Keili. Þarna eru engar byggingar og engir vegir. Þarna þessi gliðnun í bergganginum sem veldur þessum skjálftum og kvikan flæðir inn í ganginn. Hvað hann breiður? Þú ert að segja hann þennist út. Þeir svona bráðabirða líkareikningar sem búið að gera upp á viðstofu, þeir benda til þess að hann sé svona eitthvað staðar að stærri gráðinni svona hálfur til 1,5 metr, eitthvað svoleiðis. Breiddin á honum? Breiddin á honum sem sé þykktin á honum, það sem er búin að gildna, sko. Og svo er hann einhverjir kílómetrar á lengd og einhverjir kílómetrar á dýft. Vísindaráð almannavarna telur að kvikan annaðhvort muni minnka eða storkna eða þá að það yrði flæðigos með hraunflæði sem líklega myndi ekki ógna byggð. Og þetta er kannski má líka þess að einhverju leiti við það sem var að gerast í Bárðabungu og Hólurhrauni hérna árið 2014. Þá fór sem sé kvikagangur þar og barst inn 40 kílómetra frá Bárðabungu. Haldur segir þó alls ekki von á svo löngu kvikuhlaupi á Reykjanesskaganum. Og eins þar miklu minni kvika samanborð við Hóluhraun eða 10 til 25 milljónir rúmetra sem þykir lítið. Á stöðufundi almannavarna í morgun var meðal annars farið yfir þá mögulegu röskun sem getur orðið á mikilvægum innviðum farað gjósa, meðal annars samgöngum, hitaveitu og rafmagni. Engar raflínur liggja á svæðinu en Landsnet með Suðurnesjalínu 1 meðfram Reykjanesbraut og verður hægt að beita varaafli ef hún fer út. Hingað er komin Kristín Jónsdóttir, hópstjóri náttúruvára og Veðurstofu Íslands. Við fréttamenn komum oft með svona erfiða spurningar spár til ykkar. Það er engin skjálfti yfir 3 orðið frá því í hádeginu. Er þetta merki það að skjálftahrinunni sé að linna? Ég geti þetta ekki útilokað það, en mér þykir hitt líklegra að þessi virkni muni halda áfram og taka sig upp á nýju. Svona hrinur eru oft svona kviðukendar. Þannig að mér finnst líklega að hún haldi svo áfram. Þið mælið með bæði gos- og jarðskjálftamælum þar sem aðalskjálftarnir eru núna. Eruðu með nægilega mikið af mælitækjum? Við vorum ekki með nægilega mikið af mælitækjum en það verið að bæta úr því núna og við erum í mjög góðu samstarfi við ýmsa stofnanir og háskóla og það hafa verið starfræktir mælar þarna á svæðinu sem að við erum núna fáum aðgang að en vorum ekki með áður. Þannig góð samvinna. Og hvenær gerist þetta? Og bætist þetta mikið svona upplýsingastreymi til ykkar? Já, við erum að reyna að fá betri skorður á dýpið og jarðskjálfta dýpið til dæmis og líka átt okkur betur á þessum færslum sem hafa orðið.
Já, takk fyrir það að koma til okkar í beina útsendingu, Kristín. Þú ert ekki alveg sloppin því að þú ætlar líka að sitja með okkur í kastljósinu. Einmitt. Og við ætlum að fara suður á Reykjanes því að Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttamaður á Reykjanesskaga og með Keili í bakvið sig. Hólmfríður, ef að það fer að gjósa, og við náttúrulega erum ekki að spá einu að neinu, en ef, hvaða áhrif gæti það hugsanlega haft á flugumferð bæði Keflavík og Reykjavík? Já, Isavia auðvitað bara að dusta ríki á sínum viðbragðsáætlunum ef ske kynni, eins og þú segir. Samkvæmt þeim þá verður byrjað að því að meta öskufall á flugvillinum lokað en opnaður eftir það og eftir aðstæðum í rauninni. Keflavíkurflugvöllur er vel staðsettur með tilliti til hraunflæðis þar sem hann liggur hátt og ólíklegt að hraunflæði loki honum en það gæti lokað aðkomu að honum. Við ræddum við Kjartan Má Kjartansson, bæjarstjóra Reykjanesbæjar í dag áhrif mögulegs eldgoss á innviði og bæjarsamfélagið. Við fundum reglulega núna á hverjum degi með almannavörnum ríkislögreglustjóra og sérfræðingur sem starfa þar. Og okkur sagt, við erum upplýst það þar að þessi nýja sviðsmynd sem uppi að mögulega kynni að koma hér upp kvika eða eldgoss, að hún sé ólíkleg. En ef að það gerist að það kæmi hér upp kvika, þá væri það sem myndi flokkast lítið eða meðalstórt gos á öllum líkindum. Langflest gos á Íslandi eru lítilega meðalstór og ósennilegt að hraunflæði frá slíku gosi myndi hafa einhver alvarleg áhrif á innviði hér, hvort það eru rafmagnslínur eða Reykjanesbrautin eða eitthvað slíkt. Þannig að við erum bara svona, erum að meðtaka þessar upplýsingar og undirbúa okkur og tilbúin að bregðast við. En vonum náttúrulega í lengstu lög að það þurfi ekki að koma til þess. Eitt af því sem við erum að reyna að gera betur að koma upplýsingum til fjölda erlendra íbúa hér á þessu svæði sem að margir hafa aldrei upplifað jarðskjálfta fyrr og vita ekkert hvað þetta eru kannski óttaslegnir og hræddir. Þannig við erum bara svona að fara yfir þessi plön. En gæti komið til rýminga hérna ef það kemur til eldgoss? Það mjög ólíklegt. Þetta sem okkur sagt að það þurfa að grípa til slíkra aðgerða. Já, tveir starfsmenn veðurstofunar týndust eða er þeir voru við rannsóknir hérna á jarðskjálftasvæðinu við Keili í dag. Björgunarsveitir og þyrla Landhelgisgæslunar náðu til þeirra nú rétt fyrir fréttir. Þau voru köld og blaut en heil á húfi. Ríkisstjórnin ákvaði í morgun að veita veðurstofunni 60 milljón króna auka fjárframlag til að standa straum af vöktun hérna á Reykjanesskaganum og við ræddum við forsætisráðherra eftir ríkisstjórnarfundi í morgun. Eitt af því sem við vorum að ræða núna á ríkisstjórnarfundi hvernig við getum aukið í raun og veru vöktunina á svæðinu með nýjum mælitækjum þannig að við séum í eins vel í stakkbúin og mögulegt Þetta vissulega ekki þægileg staða. Ég held að við vitum það öll sem finnum fyrir þessum jarðskjálftum og vöknum við þá á næturnar að þetta ekki að þetta óþægilegt hvernig sem á málið horft. En ég get sagt það að það unnið að því á vettvangi almannavarna veðurstofunnar og hjá öllum okkar góðu sérfræðingum á þessu sviði að vakta þetta eins vel og hægt og mat manna núna að komi til elds umbrota þá muni þau ekki vera til þess að ógna byggð en það þetta sett með þeim fyrirvara að náttúruöflin eru alltaf ófyrirsjáanleg. Í Kastljósi verður fjallað ítarlega þróunina á Reykjanesskaganum. Þar verða sýndar uppfærða tilgátur mögulegt hraunrennsli, fjallað dreifingu gasmengunar yfir byggð og viðbúnað almannavarna og eins og við sögðum á þann, þá verður Kristín Jónsdóttir hér áfram hjá okkur. Það verður líka rætt við Víði Reynisson, deildarstjóra almannavarna, deildaríkislögreglustjóra. Ferðalög og faðmlög voru eldri borgurum efst í huga þegar þeir voru bólusetti gegn koronuverunni í dag. Alls verða 4.600 manns á nýræðisaldri bólusettir í þessari viku. Það var stríður straumur fólks í Laugardalshöllin í dag þar sem nýræðir voru bólusettir með fyrri sprauta á bóluefni Pfizer við koronaveirunni. En þú ert að leiðinni bólusetningu? Jú. Ég hef byrðið eftir þessu núna. Já. Ég vona að það gangi vel.
Já, já. Hvað er það fyrsta sem ætlar að gera upp búin að fá seinni sprautuna? Þá getur maður hitt fólkið sitt og lifað eins og venjulega. Eru þið búin að bíða dálítið spennt eftir þessu? Já, ekki ég. Ekki þú? Það var ekki að leggjast í eitthvað partístand? Nei, aldrei ekki. Á höfuðborgarsvæðinu verður 3400 manns á níræðisaldri boðin bólusetning og alls 4600 á landinu öllum. Þeir sem hefur kost á bólusetningu fá texta skilaboði síma og strikamerki. Hvað það fyrsta sem þið ætlaði að gera þegar þið búin að fá seinni bólusetninguna? Það sé ekki aðlega að knúsa barnabörnir. Já, ég held það, ég held að vera að hitta þau og knúsa þau. Maður nú búin að býða haldið eftir þessu. Ertu búin að vera að halda þetta aldrei til hlés? Já, svo sannarlega. Fari lítið. Og þú kannski líka fegin? Já, ég mjög fegin sko, þegar við höfum svona passað hana svolítið og hún sé ekkert neitt að flandrast. Já, passa. Það er nauðsilegt. Var þetta vont? Vont? Nei, ég fann ekki til. Alls ekki. Hvernig gekk þetta? Það gekk bara mjög vel. Já. Ég fann ekki fyrir þessu. Ég tók eftir að þú emjaðir ekkert af sársauka. Nei, ég fann ekki fyrir því. Ég búin að bíða eftir þessu. Á að leggja land undir fót? Já. Það meiningin. Fara til útlanda eða? Já, sjálfsög. Næri 300 stúlkum sem var rænt úr heimavistaskóla í Nígeríu á föstudag hefur komið í öruggt skjól. Ein þeirra lýsir því hvernig ódæðismennirnir ógnuðu þeim með skotvopnum. Mennirnir réðust vopnaðir inn í skólan í borginni Yangbi í Samfararíki á föstudag. Na bahanya mu fito da mu fito suka ce dan uban mu ina ne gidan malamai sai mu ce musu ba gidan malamai anan stúlkurnar vöknuðu við skotkvelli um miðja nótt þær yngstu eru 10 ára gamlar að sögn lögreglu fóru mannræningjarnir með þær inn í skóg í morgun bárust svo gleði fréttir the girls you can assess the condition themselves they are healthy and happy vopnaðar sveitir hryðjuverkahópa hafa áður rænt skólabörnum á þessum slóðum en enginn hefur lýst yfir ábyrgð á ódæðinu í Samfara Stjórnvöld segja að þeim hafi tekist að semja frelsun stúlknanna. Processes and the events that took place in that night is still the subject of an ongoing police inquiry. And as soon as we conclude our investigation with respect to how, when, why and the general procedure that informed the situation, we'll keep you informed. Dómsmálaráðherra segir ekki skylt að skrá óformleg samtöl við ráðherra við yfirmenn stofnana til að leita eftir upplýsingum líkt og ráðherra gerði á aðfangadag með símtali til lögreglustjórans á höfuðborgarsvæðinu. Þingmaður Samfylkingarinnar segir málið snúast sjálfstæði lögreglunnar. Málið sem kennt við Ásmundarsal hefur ítreka verið rætt á vettvangi Alþingis bæði í þingsal og í nefndum. Það varðar meint sótvarnabrot og viðveru fjármálaráðherra þar á Þorláksmessu og símtal dómsmálaráðherra til lögreglustjórans á höfuðborgarsvæðinu á aðfangadag í kjölfar dagbókarfærslu lögreglum sem ráðherra hefur kallað sérstaka. Málið það snýst sjálfstæði lögreglunar. Það snýst valda og virðingaröð. Það snýst að allir borgarar sitji við sama borð gagnvart lögunum. Er hæstvirtur ráðherra reiðubúinn? Að deila með okkur hinum hvað þeim lögreglustjórunum á höfuðborgarsvæðinu fór á milli í þessum símtölum. Dómsmálaráðherra sagðist í svari sínu ofta var rætt við lögreglunum ýmis mál þeirra á meðal dagbókarfærslur sem gengið hefðu nærri borgurum. Í símtalinu við lögreglustjórun á aðfangadag hefðu hún einungis spurt verklagsreglur við dagbókarfærslur. Hún ítrekaði að það væri salur sem væri til rannsóknar en ekki ráðherra. Ég skrái ekki og það er ekki skylda að skrá óformleg samtöl við yfir með stofnana til að leita mér upplýsinga. Og eins og sjá má bara reglur skráningu samskipta þá fellur þetta símtal ekki undir ákvæði skráningu mála. Og upplýsingaöflun einstakra starfsmanna og ráðherra til þess meðal annars að veita fjölmiðlum og almenningi réttar upplýsingar falla ekki undir það ákvæði. Ekki náðist að safna nema tæpum helmingi þess fjár sem þörf er á áhættarástefnu Sameinuðu þjóðanna fyrir Jemen í gær. For most people, life in Yemen is now unbearable. Childhood in Yemen is a special kind of hell. Yemeni children are starving.
Eftir 6 ár af stríði og hörmungum nær stór hluti þjóðarinnar vart að draga fram lífið. Samkvæmt UNICEF er einn af hverjum 5 skólum ónothæfur og heil kynslóð barna vex úr grasi með lítinn sem engan aðgang að menntun. Í Al-Wahda skólanum rétt utan við borgina Taís í suðvesturhluta landsins hafa nemendur lítið skjól fyrir veðri og vindum. Og brennandi sól, rigning eða rok eru ekki það eina sem börnin þurfa að hafa áhyggjur af í skólanum. Markmið áheita ráðstefnu Sameinuðu þjóðanna í gær var skýrt. This year we need $3.85 billion to support 16 million Yemenis on the brink of catastrophe. Sú varð ekki raunin. Alls náðist að safna $1.7 billion sem minna enn í fyrra. Þaraf komu rúmar $2.2 million eða 285 milljónir króna frá íslenskum stjórnvöldum. The outcome of today's high-level pledging event on Yemen is disappointing. Millions of Yemeni children, women and men desperately need aid to survive. Cutting aid is a death sentence. Aftur hingað heim. Fyrstu loðnunni sem berst til Akranes í 3 ár var landað þar í nótt. Leið hófst vinnsla á loðnuhrognum og þar með verðmætasti tími loðnuvertíðarinnar hafin. Það var Venus NS sem kom með 520 tonn af loðnu til Akranes og leið og loðnunni hafði verið dælt í húsi á Brími hófst hrognataka. Frist hrogn fyrir Japans markað eru verðmætasta afur loðnuvertíðarinnar og mjög mikilvægt fyrir skagamenn að loðna sé nú aftur komin þar á land. Þetta náttúrulega skiptir gríðarlegu máli fyrir bæjarfélagið og kannski ekki bara bæjarfélagið því við náttúrulega erum að fá hérna á land mikið magn sem þarf að vinna fljótt þannig að það að koma hér að fólk allstaðar að Snæfellsnesinu, hér hafa verið að koma bændur úr dölum síðustu 20-25 árin. Þetta sé fjárhagslega mikilvægt en ekki síður andlega. Það að fá líf í höfnina og þessa vertíðastemningu skipti miklu máli. Það verið beðið eftir þessu. Já, klárlega. Menn náttúrulega voru orðnir hræddir að við værum að sjá annað ár, það sem kemur engin loðna. Í vinnslunni er loðnan flokkuð, hrygnan skorinn, hrognin skilin frá og þau frist. Hratið sem þá verður eftir og hængurinn er brætt og þurrkað í mjöl. Þessi vinnsla skilar jafnan mestri framleið á hverri vertíð. Hrognin fara síðan ekki beint út fyrir bæjarmörkin, heldur eru þau færð frá hafnarsvæðinu og hingað upp í Vigni. Vignir G. Jónsson dótturfélag Brims sem vinnur ýmiss konar afurðir úr hrognum. Hluti þessara loðnu hrogna fer því áfram vinnslu hjá Vigni þar sem Masago helsta afurðin, litu hrogn sem notuð í sushi. Því mjög mikilvægt að við séum að fá þetta. Núna náttúrulega erum við að loðna neyrbar hérna rétt fyrir utan og neyrbar hérna fyrir utan í Faxaflóanum. Mikhail Gorbachev, fyrirverandi aðalritari sovjetska kommunistaflokksins nýraður í dag. Gorbachev var einnig síðasti leiðtogi í Sovjetríkjanna sálugu og lagði sitt lóð á vogaskálina til að binda enda á kalda stríðið. Fundur hans og Ronalds Reagans, þáverandi Bandaríkjaforseta í Höfða í Reykjavík, var liður í þeim umleitunum en Gorbachev hlaut friðarverðlaun Nobels árið 1990. Það var víst lítið fjölmennar veislur í tilefni dagsins hjá Gorbachev. Hann hélt upp á daginn í sóttkví á sjúkrahúsi vegna koronaveiru faraldursins en ræddi við vini og ættingja í gegnum fjarfundabúna. Hann fékk afmæliskveðjur víða að, meðal annars frá Joe Biden, forseta Bandaríkjanna, Angelu Merkel, kanslara Þýskalands og Vladimir Putin, forseta Rússlands. Látrabjarg var friðlýst í dag með því líkur áralöngu friðlýsingar ferli. Látrabjarg er 14 kilometrar að lengd og 441 metri þar sem það hæst. Það eitt stærsta fuglabjarg í Evrópu og þar mesta sjófuglabyggð landsins. Látrabjarg flokkast sem alþjóðlega mikilvægt fuglasvæði, þar sem meðal annars lundinn á sér heimili og helmingur íslenska orkustofnsins.
Stemt hefur verið að friðun þessa vestasta odda Íslands í þó nokkur tíma. En markviss vinna hefur staðið yfir í samstarfi stjórnvalda og landeigenda síðasta áratugin. Þetta hjálpar til við það, þannig að það sé hægt að bæði að efla innviðina til þess að taka á móti ferðamönnum og líka til þess að stýra umferðinni á einn stað frekar en annan. Þannig að það megi svona ná samhæfingu á milli þeirra sem að búa í bjarginu, þöglana og ferðamannana. Friðlýsingin tekur mið af því að enn verði hægt að stunda þar hefðbundnar nytjar sem tíðkast hafa allt frá landnámi, svo sem eggjatöku. Við leggjum áherslu á það að það eru innan sjálfbærni marka, þannig að þar gilda þá þau lög sem að það fjalla. Friðunin á ekki einungis að hjálpa til við að stýra ferðamönnum á landi, heldur einnig á hafi þar sem hún er líka út á sjó. Þannig megi horfa til þess að til langra framtíðar séum við að taka utanum þetta svæði ásamt landeigendum sem að þarna hafa líka unnið gott starf á undanförnum árum. Á næstunni fer frekari innviða uppbygging af stað, en ráðherra væntir þess að tillögur verði settar fram nú í ljósi friðunarinnar. Veður rignt hefur víða vestan og norðanlands í dag og frostlaust var á láglendi. Eitthvað getur rignt lítillega á köflum á vestanverðu landinu á morgun, en austanlands verður mun bjartara yfir þótt hitatölur verði sjálfsagt sumstaðar undir frostmarki. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur, hann ætlar að fara yfir veðurspána hérna rétt á eftir eða þegar Eva Björk Bindisdóttir hefur sagt okkur íþróttafréttir, en í þeim er þetta helst. Heimsmeistaramóti í skíðagöngu hélt áfram í Þýskalandi í dag þegar keppt var í 10 km göngu kvenna. Einn Íslendingur var meðal keppenda. Frjálsíþróttafólk missir æfingaaðstöðu sína í Laugardalshöll í 6 vikur í maí þegar haldi verður þar eitt stærsta rafíþróttamóti í heimi. Fyrst þetta bara alveg út í hött? Fyrrum forseti spænska félagsins Barcelona sem handtekinn var í gær neitað að tjá sig þegar hann var leiddur fyrir dómara í dag. Og þá í lokin helstu frétti kvöldsins. Hundruð jarðskjálfta hafa mælst í dag en þó enginn stærri en þrír síðan í hádeginu. Kvikugangur sem myndast hefur milli Fagradalsfjalls og Keilis er eins og hálfsmetra breiður samkvæmt bráðabirða útreikningum. Margir lögðu leið sína í Laugardalshöllina í dag þegar byrja var að bólusetja fólk sem komið er yfir áttræ. Ferðalög og faðmlög voru mörgum ofarlega í huga. Næri 300 stúlkur sem var rænt úr heimavistaskóla í Nígeríu í síðustu viku eru komnar aftur í öruggt skjól. Ein þeirra lýsir því hvernig mannræningjarnir ógnuðu henni með skotvopnum. Nýr kafli á Loðnuvestsíðinni hófst í dag þegar að byrjað var að taka hrogn til frystingar. Bæjarfulltrú á Akranesi segir bæði fjárhagslegan og andlega mikilvægt að fá Loðnu aftur í bæinn. Látrabjarg var friðlýst í dag og þar með lauk ferli sem hófst fyrir 10 árum. Friðunin á að lífa lífríkinu í bjarginu og draga úr átroðningi ferðamanna. Birta Björnsdóttir flytur ykkur næstu sjónvarpsfréttir klukkan 10 í kvöld og á sama tíma segir Brynjólfur og Þór Guðmundsson útvarpsfréttir. Það eru alltaf nýjar fréttir á ru.is en þessum fréttatíma er lokið og verið sæl. Á RÚF